Kopi, Pak Ji. Iya. Bentar ya, Jak. Baca koran, Bang. Iya, Bang Ojak. Lawan kerjaan. Tadi saya ke kantor teman saya. Ternyata lagi nggak butuh pegawai baru. Saya disuruh cari lowongan kerja di koran. Oh, nyari kerjaan. Bang Ojak, ada info kerjaan? Ada. Berarti selingkuh. Pipi teh nggak percaya sama Mimi. Pi? Pipi? Assalamualaikum, Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji, mancing yuk. Kagak ah, gue lagi males. Eluh. Lagi mikir Neng Ineke ya? Kagak, gue cuma males doang. Ya udah tuh, saya mancing sendiri aja ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rat, si Odi ngajak lo mancing kagak? Terus lo mau? Kasian si Odi, Rat. Mancing kagak ada yang nemenin. Kita mancing aja yuk. Assalamualaikum. Mak. Mana obatnya? Bener kagak, Mak? Bener. Badannya masih panas, Mak. Masih. Kagak mau dibawa ke dokter aja, Mak. Ntar, kalau minum obat kagak sembuh juga, baru dibawa ke dokter. Rat, minum obat dulu ya. Sekarang lo tidur dah ya. Siapa, Mak? Bukan siapa-siapa. Halo, Pak Haji. Apa kabar? Kabar baik, Ron. Kopi satu, Pak Haji. Salim mana, Pak Haji? Masih sakit? Kagak. Kok Pak Haji yang jaga? Dia bilang sih dia masih lemes. Padahal kayaknya dia cuma males. Tapi siapa tahu Pak Haji, emang dia lagi lemes. Iya. Di! Ele beh, Ji. Kenapa? Gue mau ikut mancing. Let's go. Ayo dah. Nis, makan yuk. Enggak, Pur. Saya mah mau narik penumpang aja. Dari tadi pagi cuma dapat satu penumpang, Neng Ani aja. Tis, justru mumpung lagi sepi begini makanya kita makan. Siapa bilang sepi? Ayo, Rojek. Ya. Ayo. Berangkat. Kopi, Pak Haji. Iya. Bentar ya, Jak. Baca koran, Bang. Iya, Bang Ojak. Lawan kerjaan. Tadi saya ke kantor teman saya. Eh, ternyata lagi nggak butuh pegawai baru. Saya disuruh cari lowongan kerja di koran. Oh, nyari kerjaan. Bang Ojak, ada info kerjaan? Ada. Apa? Cocok nggak buat saya? Tergantung. Bang Harun bisa ngerawat bayi kagak? Emang kerjanya apa? Babysitter. Ya. Kenapa lu kagak tawarin si Tati aja, Jak? Lagi sakit, Pak Haji. Gimana, Bang? Mau kagak? Saya nggak pinter ngejaga bayi, Bang Ojak. Kalau istrinya Bang Harun? Gimana ya? Ya udah, kalau kagak mau kagak usah dipikirin. Iya, Bang. Ini, Mas. Oh, ya. Mas ya? Iya, makasih ya, Mas. Ya. Alhamdulillah. Hehehe. Ah. Baru jam segini udah ngitung duit aja lu, Ndro. Ya, biarin. Banyak juga duit lu. Tapi sayang, duitnya recehan. Biar receh juga duit. Lagian dihitungin mulu. Istri saya mau ikut arisan, Det. Jadi? Jadi. Dia bilang anggap aja tabungan. Kapan ngocoknya? Bulan depan. Nah, kalau bini lu dapet, traktir gue ya. Tak. Bang Ojak, yang nyari babysitter, rumahnya di mana? Di Gang 5. Tapi gini Bang Harun, saya omongin dari awal ya. Yang nyari babysitter, duren, duda keren. Soalnya tadi saya diomelin sama Tisna, gara-gara nawarin kerjaan ke istrinya. Ternyata yang ngasih kerjaan kegantengan. Kang Tisna cemburu? Iya. Kalau saya sih nggak cemburuan. Tapi saya bingung. Kan istri saya lagi kerja sama Bu Nurmala. Ya udah, ntar kalau istrinya Bang Harun mau, telepon saya aja. Ya, balik Haji. Goceng. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Run, kenapa kagak bini lu aja yang ngelamar? Kenapa? Iya. Gaji babysitter itu lebih gede daripada kerja di Bu Nurmala. Nah, itu dia Pak Haji. Saya bingung kalau gaji istri saya lebih gede pada saya. Itu. Makanya lu buru-buru nyari kerja. Bang Indro. Ya, Mas. Toprak 1. Siap. Duduk dulu, Mas. Nggak jadi pinjem uang ke Bu Nurmala. Mau pinjem uang gimana toh, Mbak? Lah uang tadi aja pesanannya cuma sedikit. Iya ya. Halo? Iya, Ai. Oh, ini baru selesai. Ya udah, kalau gitu Bun Bun pulang dulu. Barusan Bang Harun bilang, katanya Bang Ojak nawarin saya jadi babysitter. Wah, bagus itu Mbak. Terima aja, gajinya pasti besar. Tapi Bu Nurmala gimana? Nggak apa-apa, kan masih ada saya. Bang Indro, istrinya Bang Indro lagi nyari kerjaan nggak? Enggak, Mas. Emang kenapa? Tadi Ojak nyari orang buat jadi babysitter. Kali aja istrinya Bang Indro mau. Di mana, Pur? Nggak tahu. Tanya aja sama Ojak. Lah, lu mau jadi babysitter, Det? Bukan buat gua, Man. Buat bini gua. Loh, istrinya situ bukan kerja bikin rendang? Ya, Siapa tahu aja dia mau pindah kerja.